Assalamualaikum, selamat pagi. Alhamdulillah, hari ini ada lagi rezeki yang boleh kita kongsikan. Okey. Ni projek kali ini Toyota Avanza, masalah enjin jerking. Saya mau kongsikan langkah-langkah membuat pemeriksaan kalau masalah enjin jerking. Gitu. Kalau kita buat step yang betul, cara membuat pemeriksaan yang betul, kita tidak main agak-agak lah. Mungkin part bagian ini yang rosak, mungkin part bagian ini yang rosak. Kalau main agak-agak, kos tu dia tinggi. Contoh Avanza sekarang ni, dia masalah jerking, masalah enjin bergegar. Dia sudah ganti SCV, throttle body Swiss dengan coil. Dia sudah ganti dua benda ni. Jerking tu masih ada. Saya kongsikan dulu dia punya masalah macam mana. Okey, kita start dulu enjin. Okey, yang paling penting sebelum membuat pemeriksaan, pastikan enjin light ni atau check light enjin ni jangan menyala lah masa hidup enjin. Okey. Lampu normal, RPM pun tu normal. RPM tu dia tidak terlalu jauh. RPM tidak terlalu jauh jatuh, jadi tiada keperluan lah mau ganti Swiss throttle body ni. So RPM dia maintain juga dalam 800 begitu kan. Kalau Swiss throttle body ni rosak, RPM tu dia terlalu rendah. Dia bukan bergegar begini. Ni sekarang dia punya simptom, dia bergegar. Lepas tu suara exhaust. Kalau kita dengar bagian exhaust ni, dia bunyi angin. Macam mana mau cakap, dia pop ada gitulah. Okey. Cara membuat pemeriksaan standard lah kan. Pastikan dulu coil ni semua berfungsi. Caranya kita cabut satu-satu coil. Pastikan bunyi percikan api itu ada dan kuat. Keempat-empat coil ni. Okay. Semua ada. Jadi bukan masalah coil. Lepas tu langkah yang kedua, setiap wire injector ni kita boleh cabut satu persatu untuk memastikan injector tu bekerja atau tidak. Ni contoh saya cabut satu ni. Kalau saya cabut satu wire injector, enjin ni akan kuat bergegar. Maksudnya injector bekerja. Jadi di sini masalah minyak dengan masalah api tidak ada. Ataupun senang cakap, sistem api cantik, sistem minyak pun cantik. Saya sudah cek ke empat wire injector tu semua berfungsi. Kalau kena kes begini, kita cuba buat pemeriksaan pada air radiator. Kalau api semua ada, minyak pun cantik, kita cuba tengok di bahagian radiator ni. Kasih hidup dulu dia dalam 5 minit begitu, baru kita coba buka. Okay. Perhatikan ni air radiator. Air radiator ni tu dia menendang, lepas tu dia ada bui-bui. Ini masalahnya ini gasket head bakar, dia tembus, dia tidak kuat lagi lah. Maksudnya enjin ni masih boleh berjalan, tapi dia sudah ada bui-bui sabun. Kenapa air tidak kuat menendang di sini? Sebab enjin ni masih ada menggunakan termostat. Itu kelebihannya kalau ada termostat. Kalau masih ada termostat, kalau gasket terbakar, air di sini tidak kuat menendang. Sebab termostat tu belum terbuka. Sebab termostat tu perlukan satu suhu baru dia boleh terbuka. Bila dia terbuka, air tu baru lancar masuk ke tangki ni. Dengan angin tu sekali, angin kompresor yang mis tu, baru di sini dia kuat menendang.
Jadi kalau ada termostat itu masih menahan, jadi dia kasih lepas bui-bui sabun saja. Dia kasih lepas angin, dia kasih lepas angin sikit-sikit saja masuk ke tangki ini. Nih. Oke, cara membuat pemeriksaan. Jadi Avanza ini kita terpaksa buat top overhaul ini. Ini puncak engine jerking. Oke, nanti saya buka, saya kongsikan dia punya masalah di bahagian mana. Oke. Oke, sekarang dari bawah ini kita bagian bunyi ini. Oke, di bawah ini masuk dari sini nanti. Lihat nih. Ini bagian di bawah ini dapat. Kita lepasin dari bawah ini. Terus kita angkat. Sekarang jadi juga di bawah ini terus kita kita sambungkan dari sini. Udah. Oke, kita dari sini. Dari bawah. Nih. Dari sini nanti kalau dari sini ada ini ada dekat udah kita baik kalian udah buka.
Oke, gasket head, maaf, silinder head kita sudah buka. Oke, kenapa engine ini bergegar? Kenapa engine Avanza ini bergegar? Ini saya mau buktikan. Saya buat video dari awal buka sampai head nih keluar. Nih, kalau kita tengok nih kondisi gasket head nih, ini mau bakar, ini putus. Oke, ini gasket head nih putus. Tuh, gasket head nih putus. Nih, gasket head nih putus. Kenapa di radiator ada menghasilkan bui-bui sabun? Oke, bila dia putus, bila gasket ini putus, kompresor piston nomor 2 nih, bila dia naik, dia mau buang pergi exhaust, dia tidak dapat buang sepenuhnya. Dia akan buang ke piston nomor 3. Tapi piston nomor 2 dengan nomor 3 sama-sama naik, tapi piston nomor 3 nih, dia punya valve belum terbuka.
valve bagian exhaust belum terbuka. Oke, piston nomor 2 buat letupan. Piston ini naik. Nah, jadi sepatutnya dia buang ke exhaust. Tapi memandangkan gasket ini putus, angin karbon dioksida tuh ataupun udara yang terbakar tuh dia akan tolak separuh ke ruang silinder nomor 3. Tapi memandangkan nomor 3 pun naik, sebab 2 dan 3 dia akan sama-sama naik. Bila dia naik, dia akan tolak di tepi-tepi sini. Ini ruang air. Piston ini naik, nomor 2 naik, nomor 3 naik. Jadi di sini dia terlebih padat sebab valve exhaust hanya terbuka untuk piston nomor 2 sebab piston nomor 2 yang buat letupan. Piston nomor 3 ni dia tidak buat letupan tapi dia sama-sama naik. Jadi terkumpul angin di sini, dia padat sebab valve tu tertutup. Jadi dia tidak boleh buang ke exhaust. Di sini dia mampat, dia akan tolak tepi gasket head ni. Tu yang dia lari ke air. Ini juga yang menyebabkan suara exhaust tu dia tidak stabil, dia pop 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 pop. Inilah. Okey. Cara membuat pemeriksaan. Semoga adalah ilmu yang kita dapat belajar di sini. Kalau masalah reput sudah dapat lah. Kalau masalah enjin tidak stabil, boleh buat langkah-langkah pemeriksaan yang saya kongsikan tuh nitro nih. Jadi ini silinder head kita kena hantar ke mesin shop lah. Katam sikit. Oke, semoga apa yang saya coba kongsikan nih dapat membantulah untuk pemula. Assalamualaikum.